Pernah heran kenapa ayam nggak bisa terbang seperti burung lain? Padahal mereka punya sayap. Ternyata, sayap ayam terlalu kecil dibanding berat tubuhnya. Otot sayapnya juga tidak cukup kuat untuk mengangkat seluruh badan. Selain itu, ayam sudah lama hidup berdampingan dengan manusia, jadi mereka berevolusi lebih ke arah berlari dan bertelur, bukan terbang. Tapi jangan salah, ayam masih bisa terbang pendek untuk kabur dari bahaya. Pernah heran kenapa ayam nggak bisa terbang? Ini alasannya,